Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung saja kita tambahkan mentahan titik bitnya dulu. Nah, di sini kita bisukan audio-nya, pilih rasio, pilih 9:16. Nah, di sini kita ekstrak dulu audionya. Jika sudah diekstrak, kita tekan audionya, pilih irama. Nah, di sini kalian nambahin titik bitnya, ikutin saja seperti mentahan titik bit yang ada di atas ini. Kita pelan-pelan saja. Nah, cara nambahinnya kayak gini ya guys. Kalian ikutin saja sampai akhir. Nah, biar nggak kelamaan, saya skip dulu ya guys. Nah, jika sudah, kita pilih checklist. Di sini watermarknya kita hapus dulu. Kita tambahkan satu foto. Mentahannya kita hapus. Kita kembali, terus pilih efek supaya titik bitnya kelihatan jelas. Foto yang pertama kita tarik sampai di titik bit yang pertama ini. Kita perbesarin sedikit. Nah, di sini kita buat foto yang pertama dulu. Kita salin dulu foto yang pertamanya. Nah, di sini kita jadikan overlay. Fotonya kita geser ke kiri ya guys. Durasi fotonya 3,5. Kita kasih keyframe di kanan kiri di overlay ini. Nah, di keyframe yang pertama ini kita pilih sesuaikan. Kecerahannya kita turunin 50. Kontrasnya kita naikin 50. Saturasi kita turunin 25. Cahaya turunin 50. Pertajamnya naikin 100. Bayangannya turunin 50. Pilih checklist. Nah, di sini kita lanjut di keyframe yang kedua. Di sini kecerahannya kita naikin 50, kontrasnya kita turunin 50, saturasi kita bikin 0, cahaya kita naikin 50, pertajam kita turunin menjadi 15. Nah, di sini bayangan kita naikin 50. Jika sudah, pilih checklist. Kita tambahkan efek dulu ya guys. Kita tambahkan efek, kita cari di kartun, geser saja. Nah, yang ini. Di sini kita tambahkan yang komik hitam putih. Bentar guys, sinyalnya lemot banget. Nah, di sini tunggu dulu ya guys, sinyalnya lemot banget. Nah, di sini kita lanjut ya guys, kita tambahkan efek dulu di foto yang pertama. Kita cari di kartun, kita tambahkan yang komik hitam putih. Kita pasin dulu di pas overlay-nya. Di sini efeknya kita pasin di overlay. Pilih objek dulu, pilih overlay. Kita sesuaikan, teksturnya kita nolin. Nah, di sini kita salin, terus kita ganti lagi. Kita cari di retro. Kita tambahkan yang cahaya nostalgia ini. Kita sesuaikan. Intensitasnya 100, filternya 0, rentangnya 100, pilih checklist. Kita kembali, tekan overlay. Nah, di sini overlay-nya kita pilih campuran, pilih pergelap. Hasil sementara kayak gini. Nah, di sini kita lanjut tambahkan foto yang kedua.
Foto yang kedua ini kita tarik sampai di titik pitch yang ke-15 sampai sini. Fotonya kita perbesarin dulu ya guys, segini. Nah, di titik pitch pertamanya kita kasih keyframe sampai di titik pitch yang kelima. Nah, sampai sini dulu kita kasih keyframe. Nah, sampai di titik pitch yang kelima dulu ya guys. Di titik pitch yang ketiga kita kasih keyframe sama di titik pitch yang kedua. Jika sudah, kita balik lagi di titik pitch pertama dan kedua. Di tengah-tengahnya kita kasih keyframe dulu kayak gini sampai di titik pitch yang keempat dan kelima. Kita kasih keyframe dulu. Kita balik di keyframe pertama dan kedua, kita pilih transformasi ya guys. Kita pilih putar, fotonya kita geser ke kanan 1 derajat, pilih checklist. Nah, di keyframe kedua dan ketiga juga sama, kita putar ke kanan 1 derajat. Nah, sampai di titik pitch yang kelima ya guys, kita putar ke kanan 1 derajat. Jika sudah, kita kasih grafik di bagian sini, kita kasih yang keluar 1. Nah, di bagian sininya kita kasih yang masuk 1. Nah, di titik pitch kedua dan ketiga juga sama, kita kasih grafik yang keluar 1 dan masuk 1. Kita lihat dulu dari sini. Lanjut, kita kasih keyframe di titik pitch yang ke-6. Di sini kita pilih transformasi ya guys. Fotonya kita putar ke kanan. Kita putar ke kanan 5 derajat saja, pilih checklist, lalu fotonya kita perbesarin segini. Nah, segini ya guys. Nah, di bagian sini kita kasih grafik yang masuk 3. Kita lihat lagi. Nah, lalu kita kasih keyframe lagi di pas sampai di titik pitch yang ke-10. Nah, sampai sini dulu ya guys. Mulai dari titik pitch yang ke-6 sampai di titik pitch yang ke-10, kita buat jejak-jejak lagi seperti titik pitch yang pertama tadi. Nah, mulai dari titik pitch ke-6 dan ke-7, di tengah-tengahnya kita kasih keyframe sampai di titik pitch yang ke-9 dan 10. Kita balik lagi di tengah-tengah antara titik pitch 6 dan 7. Di sini kita pilih transformasi. Fotonya kita geser ke kanan lagi ya guys. Ini sudah 5 derajat, kita bikin menjadi 6 derajat. Kita tambahkan 1 derajat, nah menjadi 6. Bagian sini juga sama, tadinya 5 derajat, kita tambahkan 1 derajat menjadi 6 derajat. Gitu ya guys, kita putar ke kanan 1 derajat. Jika sudah, kita balik lagi di titik pitch 6 dan 7. Di bagian sini kita kasih grafik yang keluar 1 dan masuk 1. Kasih grafik yang keluar 1 dan masuk 1. Kita lihat dari titik pitch pertama. Hasil sementara kayak gitu. Nah, di titik pitch yang ke-10
Oke, bentar ya guys. Di titik pitch yang ke-11. Di sini kita kasih keyframe lagi. Nah, di sini fotonya kita putar ya guys. Kita pilih transformasi. Fotonya kita putar ke kiri di minus 5 derajat ya guys. Di sini fotonya kita perbesarin lagi segini. Lalu kita kasih grafik yang masuk 3. Nah, di sini kita kasih keyframe dulu di pas titik pitch yang ke 14 ini ya guys. Titik pitch yang ke 15. Maaf. Titik pitch ini 11, 12, 13, 14, 15. Nah, totalnya foto yang kedua ini semuanya ada 16 titik pitch ya guys. Nah, di titik pitch yang ke-15, yang ke-14 maaf, kita kasih keyframe. Nah, di bagian titik pitch yang belum ada keyframe-nya kita kasih keyframe dulu. Sini kita nambahin keyframe-nya, kita pasin di pas titik pitch-nya. Nah, di sini kita mulai kasih keyframe di tengah-tengahnya mulai dari titik pitch yang ke-11 dan 12 ya guys. Nah, di sini sampai di titik pitch yang ke-14 dan 15 sampai sini. Kita balik di titik pitch yang ke berapa nih guys, lupa. 11 dan 12 kita pilih transformasi. Nah, di sini fotonya kita naikin lagi ya guys, jadi 4. Yang tadinya minus 5 derajat kita turun menjadi minus 4 derajat, pilih checklist. Nah, di bagian sini juga sama, kita turunin 1 derajat. Nah, menjadi minus 4 derajat. Jika sudah, kita kasih grafik lagi yang keluar 1 dan masuk 1. Di bagian sini juga caranya sama saja, cara nambahin grafiknya kalau di bagian yang jejak-kejang ini ya guys. Nah, di pas titik pitch yang terakhir kita kasih keyframe. Di sini kita pilih transformasi, kita balikin ke semula ke 0 miringannya, lalu kita kecilin fotonya. Nah, segini. Di bagian sini kita kasih grafik yang masuk 2. Kita lihat dulu ya guys dari awal. Kita tambahkan lagi foto yang ketiga. Nah, foto yang ketiga titik pitch pertama dari sini kita pasin sampai di titik pitch yang ketiga ya guys. Sampai sini kita perbesarin sedikit. Di awalan kita kasih keyframe. Nah, di sini kita pasin dulu di tengah-tengah antara titik pitch pertama dan kedua di foto yang ketiga ini ya guys. Nah, di sini fotonya kita perbesarin segini, lalu kita dorong ke atas fotonya, jangan sampai mentok ya guys, sisain sedikit kayak gitu. Nah, di pas titik pitch yang kedua kita kasih keyframe. Fotonya kita turunin, jangan sampai mentok, sisain sedikit. Nah, di bagian titik pitch yang terakhir kita kasih keyframe lagi, fotonya kita naikin ya guys, kita balikin supaya ada 4 garis kayak gini,
terus kita kecilin fotonya segini. Kita balik lagi di sini, kita kasih grafik yang keluar 2, di bagian sini juga sama keluar 2. Nah kalau yang di bagian sini kita kasih yang masuk 2. Pilih checklist. Nah kayak gitu ya guys. Di sini langsung saja kita tambahkan video akhirannya. Kita tekan video akhirannya, pilih kecepatan, pilih normal, kita geser ke kiri menjadi 0,6x. Jika kurang kita tekan lagi, kita turunin ya guys menjadi 0,5. Jika kurang kita turunin lagi menjadi 0,4 biar pas sesuai sound kayak gini ya guys. Nah di sini video akhirannya kita besarin sedikit saja. Nah, kita tinggal kasih transisi di antara foto pertama dan kedua. Kita tambahkan transisi, kita cari di distorsi. Di sini kita geser saja ya guys. Maaf soalnya sinyalnya lemot banget guys, lemot. Kita geser saja dulu sampai di distorsi. Nah, kita cari yang distorsi, kalian cari di distorsi ya guys. Kalian tambahkan yang memori 1 ini. Nah yang ini kalian tambahkan yang memori 1, durasinya 1,2. Nah di sini di antara foto kedua dan 3 kita tambahkan lagi transisi. Di sini kita tambahkan yang pudar hitam. Geser saja kayak gini. Bentar guys, sinyalnya nggak stabil. Sini tunggu dulu ya guys biar sinyalnya stabil. Di sini saya tunda dulu. Nah di sini kita lanjut ya guys, kita tambahkan transisi di antara foto kedua dan ketiga. Kita cari, tekan saja overlay kayak gini. Nah di sini kita tambahkan yang pudar hitam, durasi 1,0. Nah di antara foto ketiga dan video akhiran ini kita tambahkan transisi. Kita cari di overlay. Kita cari di overlay lagi, kita tambahkan yang campur, durasinya 0,5. Nah kayak gitu ya guys. Di sini kita tambahkan efek dulu di foto yang kedua, di pas titik pit yang kedua kita tambahkan efek cermin. Nah di sini kita cari di lensa. Kita cari cermin. Nah yang ini ya guys, cermin. Kalian tambahkan saja. Bentar guys, selamat banget rasanya. Tambahkan efek cermin. Di sini kita pasin dulu di pas titik pitch yang ketiga. Nah di sini kita geser lagi, taruh di titik pitch yang keempat dan kelima.
efek cerminnya kita salin, taruh di pas titik pitch yang ke-6 ya guys. Kita pasin dulu titik pitch yang ke-6 sampai di titik pitch yang ke-11 sampai sini. Kita lihat dulu. Nah, di sini kita tambahkan efek lagi. Kita cari di klub malam. Kita tambahkan yang hayalan 2. Oke guys, sinyalnya nggak stabil lagi di sini, jadi nggak kelihatan efeknya. Di sini kita cari saja yang hayalan 2. Nah, yang ini ya guys, efek hayalan 2 kita geser, taruh di bawah efek cermin yang ini ya guys. Nah, lewatin sedikit kayak gini, lalu kita salin lagi, taruh di titik pitch yang ke-6, lewatin lagi sedikit segini. Nah, di bagian sini, di bagian kanan kita lewatin lagi segini, lalu kita salin 2 kali supaya ada 3. Kita lihat lagi. Tapi guys, agak ngulang sedikit apinya. Nah, jika sudah, kita balik lagi di video di foto yang pertama, kita tambahkan efek. Kita cari distorsi. Nah, yang ini kita tambahkan yang distorsi riak, pilih checklist, kita taruh ke bawah ya guys. Kita dorong biar pas. Kita pilih objek dulu, pilih semua video, kita geser sampai akhir foto yang ketiga, lalu kita sesuaikan. Pertajam kaburnya 0, ukurannya 40, kecepatannya 15, intensitas 0. Nah, di sini putarnya biarin saja ya guys, pilih checklist. Ntar kita lihat dulu. Solid banget guys. Nah, jika sudah, di sini videonya sudah jadi guys, kalian tinggal ekspor saja. Nah, mungkin sampai sini dulu ya guys tutorialnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.